Malawi Today. Pamene kwatsala masiku 3 kapena 2 kuti tipite ku chisankho pa 16 September, ife tili pano amene mukuziwa kukaronga kuno apa ndi pa St. Mary's. Aoneseni skulu iyi St. Mary's skulu imene iyi queue ya magari moto yachoka kuseri kwa Petroda kubwera kuno kupita so pa post office pakuyenda double. Izi zikusonyeza kuti usogoleri uwu olotitapasa vote pa 16 September alibe solution yoti apeze vuto lilite. Anyamata anzangawa amadalira apa hand to mouth. Kamene kapezeka amaja siku hilo kutera ku apa mwina timva kuti mafuta ata pa filling station ipo anthu ali panzere. Ndiye Amalawi timanena monyogodora anthu amene akudya bwino ndi chakwera akumati boma ndilo mweri pachitumbuka amati boma ndene lili. Kodi apa paliza boma ndene lili apa? Apa paliza boma ndilo mweri? Tikachoka apa tikupita so kuchimanga tini la chimanga likutamanga 25,000 kuno kukaronga ku branta ya 90,000 50 kg. Akuti mundikhululukire mwamuona president akuonda chifukwa cha bodza lake lija likumuondetsa. Akudzoti Amalawi akupita kukangosankha mtsogoleri wa experience. Ife takhala tikunena tikumangidwa koma sitiwopa aliyese. Kaya ndi wa ame sindimamuopa, kaya ndi wa polisi sindimuopa, chifukwa nayeso ndi munthu wopuma ngati ine. Andi inu asilikali makonda kumenya anthu musatimenye zanu zimenezo. Chisankho ichi chiyende mene chikufunikira, palibe zoponderezana apa. Aliyese akumva kuwawa. Inu majasima asilikali, majasima apolisi, ifeso timajasima timakulaso nsika umozi. Zinthu sizili bwino, palibe chifukwa chomukondweretsa Lazarus Chakwera kapena wina ake wa mboma wa udindo, palibe. Ine ndimakuwuzani kunena kuti mwayi uwu wapa 16 utikaponya demokrasi ikuta. Chifukwa nduna za MCP zakhalira bodza kutinamiza kuno kukaronga. Ifeyo anatinamiza mokwana kumatiuza kuti tipita kukanani mpaka maofesi atu anapya atawochedwa mapeto aka amabweraso kumana kuti anthu akukaronga mitu yanu ndiyosagwira. Mwaocha maofesi chifukwa chiyani? Kuyipa kwa usogoleri wa Chakwera. Tikapita kumangochi msewu wa Makanjira, tikapita pa Chilumba kupita uko msewu ukhala ngati bawo Chiweta kulibe. Koma akapita pa podium pa Nsanja amayankhula kuti Achakwera tukutokozani mamanga msewu wa Chiweta ndi zabodza. Amalawi kodi mulolera kuti sekondari muisiye ya ulere pamene atsogolera experience akubwera pa 16 pa komanso forex ilipo njinga iyi ikugulidwa masenta awiri nthawi ya 3 mtengo wa njinga iyi pano ndi masenta awiri mu 2020 ndi minyama la boma la Chakwera, minyama lolepera kutsogolera dziko ili. Amalawi pitani mwaunyinji, musaope wina atatenga futi, musaope wina ali kwa mafarechi. Mukangopita ndi kuvota kaya ndi ku Central Region mutulusa zinyau akati zilombo zimaphedwa muopseza anthu ayi. Ku Central Region Alfred Gangata tipula kumeneko, Chapi Muhango kuna kumpoto tipulani, a Joseph Mwanamveka kumwera uko tipulani. Boma palibe hapa, boma la repera ili, boma la pita ili. Achakwera bye bye.
ma minister bye bye ine ndine right on mangochi sindi wabali yese ondifuna sindi kala mugedi kwa mazoku mananazo sinzarora kundipepesa sikomo